Siemanko, rozpoczynamy kolejny dzień. Jesteśmy właśnie w Kampali, czyli w stolicy Rwandy. I właśnie teraz na naszych motorkach, które są dokładnie tam, rozpoczynamy podróż do Burundi. Do Burundi stąd mamy tylko 50 km. Jedziemy sobie tam spędzić cały dzień i zobaczyć coś nowego Wam pokazać i opowiedzieć coś nowego o kolejnym afrykańskim kraju. Na początku plan był taki, żeby zostać tam na noc, ale wtedy plan był taki, że pojechać do stolicy. Ale że do stolicy mamy aż 6 godzin, a nie godzinę, tak jak tutaj do najbliższej granicy, to jest bez sensu, dlatego wymyśliliśmy nowy plan na ten dzień. I myślę, że ten odcinek Wam się spodoba, także go oglądajcie, a na samym początku, jeśli oglądaliście już wcześniejsze jakieś odcinki i to akurat nie jest pierwszy, na który trafiliście, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, bo to bardzo pomaga mi w rozwijaniu mojego kanału. A jeśli pierwszy raz oglądasz, to polecam sprawdzić inne odcinki. Jeśli Ci się spodobają, to też to zrób. Dzięki wielkie. My startujemy. Będzie zarąbista przygoda. No. Bo nie dość, że będą fajne widoki, fajnie w ogóle na motorach się przejechać. Będziemy mieli do zrobienia jakieś 200, może 300 km w sumie. Także fajnie. A za 2 dni, w sumie tak, dzisiaj mamy jeden dzień, jutro jeszcze cały dzień tutaj, a w nocy już o trzeciej w nocy lub 3 nad ranem wylatujemy do... Pierwszy lot mamy do Nairobi w Kenii. Tam mamy godzinę przerwy. Kolejny lot mamy później pod Kilimandżaro na lotnisko. Tam mamy... No i tam już nie mamy. Noc będzie nieprzespana, a później od razu ruszamy w trasę do góry. Mamy pierwszy dzień 12 km. Po nieprzespanej nocy trudno. Damy radę, nie ma wyjścia. Lecimy, droga jest super. Pokazało w końcu 63 km, ale praktycznie jak tylko wyjechaliśmy z miasta, to mamy cały czas prosto do samej granicy. I powiem Wam, że drogi naprawdę w Rwandzie są bardzo dobre. Cały czas asfalt i to taki dobry asfalt, że jest świetny. Ale ludzie jak nas widzą, to się oglądają za nami. Po pierwsze, że wiecie, że jadą biali, że to, nie wiem, no pewnie nie aż tak mocno widziane tutaj. No i też mamy takie motorki, że takich to jeszcze w sumie nie widziałem nigdzie. Zatrzymaliśmy się po drodze na jakiejś lokalnej wsi. W sumie to już za miasteczko wyjechaliśmy. Przed chwilą się skończyło. Hello. Na kawkę. Trzeba się doładować energią. Zatankowane. Powiem Wam, że no fajnie paliwo to jest. 4,50 gdzieś wychodzi za litr. I to za super. I to lepsze. Także cena naprawdę spoko. Ruszamy dalej w trasę. Dobra, już pieczątkę wyjazdową mamy wbitą. Teraz musimy załatwić sobie wizę tranzytową. Dlatego wizę tranzytową, ponieważ ona jest na 3 dni tak naprawdę. Czyli jak jesteście w Rwandzie, możecie sobie tutaj przyjechać na 3 dni, coś zobaczyć, wrócić i wtedy nie ma problemu. Bo tak to z normalnymi wizami to już jest więcej kombinowania, a taką na granicy podobno łatwo dostać za $40. Także luzik. Zaraz zobaczymy, czy taki luzik, ale chyba tak. Mam nadzieję, że tak. Ludzie pisali, że to jest takie małe przejście graniczne, że łatwo się wszystko tutaj załatwia, także no, tak było. Dobra, trzeba było jeszcze teraz najpierw zapłacić po drugiej stronie budynku i teraz idziemy po wizę. Tutaj na granicy już po francusku mówią. Tutaj ogólnie w Burundi w 2 językach mówią w swoim lokalnym i mówią po francusku. Jest ciekawe, czy po angielsku się dogadamy normalnie. Z takich najważniejszych wiadomości, jakie powinniście wiedzieć na temat Burundi, to, no to nie są takie to fajne wiadomości, ale niestety jest to 5. najbiedniejszy kraj na świecie. Najbiedniejszy. A wszystko spowodowane było tym, że 10 lat trwała tu wojna domowa od 1993 roku właśnie pomiędzy Tutsi a Hutu. Zginęło 300 000 ludzi wtedy. Dodatkowo jest to najmniejszy, albo jeden z najmniejszych, chyba najmniejszy kraj Afryki.
Zaraz to jeszcze sprawdzę, bo na jednej stronie było napisane, że jeden z najmniejszych, a na drugiej było, że najmniejszy. No, koniec końcem i tak jest bardzo malutki. Jest 11 razy mniejszy od Polski. Zobaczymy, co pięknego ma nam do zaproponowania. Tak, moi kochani, oficjalnie jesteśmy w Burundi. Właśnie wjeżdżamy. Dobra, sprawa się komplikuje, cofnęli. No znowu musimy jeszcze zezwolenia załatwić na wjazd, na motory. No i właśnie załatwiamy dokumenty, żeby wjechać. Ogólnie pan powiedział, że my potrzebujemy ubezpieczenie, żeby wjechać do tego kraju, że to musi być wykupione. No ale ze względu na to, nie będę brzydko mówił, skąd jesteśmy, jak mamy ten, to trochę jesteśmy uprzywilejowani. Powiedział, dobra, jak na jeden dzień, to was wpuścimy. Powiem wam, że no, czasem to pomaga, ale czasem to jest takie też, w drugą stronę to jest słabe, bo na przykład jakby ktoś miejscowy jechał, to pewnie by mu nie pozwolili. A my jako turyści z zagranicy jesteśmy trochę bardziej uprzywilejowani no i może trafiliśmy po prostu na dobrą osobę, która jest dla nas miła i nam chce pomóc. A możecie zobaczyć flagę Burundi, ale aktualnie nie wieje wiatr, nie widać. Ta po środku co jest. No, może się uda? Nie uda się, bo się zaczepiła. No, wszystko załatwione. Każdy pomocny, fajnie, także lecimy dalej. No i teraz możecie zobaczyć dokładnie, jak wygląda flaga Burundi. Powiem wam, że tutaj jest taka Afryka, jak człowiek sobie wyobraża, biedną Afrykę. Serio. Domy po prostu jakieś z gliny zrobione, takie lepianki. Tutaj te i tak spoko wyglądają. Ale normalnie to po prostu lepianki z gliny. Pełno dzieci wszędzie, brudne dzieci. Wszędzie nam machają. Także chyba dawno białych nie widzieli w ogóle, albo nie wiem. Ale centralnie no każdy macha. Ciekawie się jedzie, ale po drodze nic nie ma, są tylko same wsie. Chcieliśmy znaleźć jakieś miejsce, żeby sobie obiad zjeść. To taki był plan właśnie, że na obiad wpaść tutaj. No i jak na razie to słabiutko, nie ma gdzie. Tylko wam jeziorko, to nie wiem jak do niego się dostać też. Ciekawie. Patrzcie. Brudne dziecko i to same takie są właśnie, takich ubrania i tak dalej, strasznie brudne. Bieda straszna. Patrzcie, jak tu ładnie zielono wszędzie dookoła. No ale jak jedziemy, to jest straszna bieda. Naprawdę widać to mocno. 90% ludzi tu zajmuje się po prostu uprawą pól, rolnictwem. No i może to też jest taki powód. Znaczy na pewno jest. Burundi to malownicze państwo leżące w Afryce Wschodniej. Znajduje się w górach Budżumbura i graniczy z Tanzanią, Rwandą i Demokratyczną Republiką Konga. To kraj o fascynującej historii i różnorodnej kulturze. Burundi jest znane z pięknych krajobrazów, w tym jeziora Tanganyika, które jest jednym z najgłębszych jezior na świecie. Klimat Burundi jest umiarkowany, co sprzyja uprawie kawy i herbaty, które są ważnymi źródłami dochodu dla kraju. Dorwaliśmy jakichś lokalsów i pijemy sobie piwko z nimi. To jest typowo miejscowe takie. Primus. Że fajnie. Ugościli nas, pomogli nam zamówić jedzenie i czekamy na obiad. No i tak, mamy piwko bananowe. Thank you, we will try. Próbuj pierwszy. Próbuj pierwszy. Jak się przekręcę, to ja, tak? We never drink this one. You like it? You like this one or not? Dobra, próbuj. Zdrowie, salut. Czekaj, też naleję. Dobra, zaraz spróbujemy. Pan specjalnie pojechał, żeby nam kupić, żeśmy spróbowali tego, bo powiedzieliśmy, że nigdy nie piliśmy. Okay. Okay. We'll try. Let's go. Cheers. Good one. Taste strong. Strong, yeah.
Dla Clemented banana, yeah? How many percent they have? How many percent is it? More than 10? 15. 50%? Okej, to nie jest piwo, to jest wino. Widerek, co? I say it's like more than wine or no, not beer. It's like a wine. Yeah, Yeah, actually it's a wine. Yeah. but good. Ale jaja tu są. Wiecie, jechaliśmy przez taką naprawdę wieś, że aż mówię, kurde, strach się zatrzymać, wszyscy się na nas patrzą i tak dalej. Ale zaraz tak, jest taki zjazd, mówię, dawaj, ryzykujemy, co będzie, to będzie, zjeżdżamy. Oczywiście wjechaliśmy w podwórko, każdy na nas, ale z uśmiechem na ustach, siema. Okazało się, że jeden pan tutaj jest taki, który dobrze gada po angielsku. Był w Stanach, był gdzieś jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Przywieźli jedno piwko, zaraz przywieźli nam to wino bananowe, czekamy na obiad. Wesoło się robi. Udany wyjazd. No i zbieramy się już. Fajnie było. Thank you again. Thank you. Sekhadi Jilani, Jilani, Kindul Jamnani. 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 Milin Mawis, sama Khadir Khadirie. No idziemy powbijać teraz znowu pieczątki, bo trzeba teraz wbić, że wyjeżdżamy z Burundi, później wjeżdżamy. O, w ogóle w Burundi to mieszka 12 milionów ludzi. To jest najbardziej zaludniony kraj pod względem wielkości jego w całej Afryce. Sobie pomyślcie, on jest bardzo malutki, a żyje tu bardzo dużo ludzi. No, ale bieda jest, nie ma co gadać. No, po drodze jak jechaliśmy, to naprawdę strasznie to widać. Ale ludzie bardzo pozytywni i to jest najważniejsze. Bo pamiętajcie, że ktoś nie jest biedny, to nie znaczy, że jest zły i trzeba się bać. No wiadomo, no pierwsze takie spostrzeżenie i pierwsze co wjechaliśmy, no to mówimy, o kurde, ale bieda. Nie stajemy tu, nie stajemy tam, aż w końcu mówimy, dobra, zatrzymujemy się, zobaczymy co będzie. I było super. A winko bananowe? No, powiem wam szczerze, że po szklanie w głowie się zakręciło. I smaczne było, naprawdę było smaczne, było takie słodziutkie. Oni mówią, że to jest wino, że to jest piwo bananowe. 15% to nie piwo. Jak wychodziliśmy tutaj z granicy, spotkaliśmy, nie skąd oni byli, mówili po francusku, niekoniecznie Francuzi, pamiętajcie. I nam mówią tak, zatrzymajcie sobie ten papierek, że zapłaciliście za wizę, bo może się przydać. No i już by się przydał. Bo już nas chciał gościu przekręcić, że mamy niezapłacone za wizę, że trzeba płacić znowu. My mówimy, ale są pieczątki. Kigali. Że mamy pieczątki, a mówi, ale pokażcie receipt, bo jak nie, to trzeba zapłacić znowu. W ogóle z takich ciekawostek jeszcze o tym kraju, to podobno według ONZ ten kraj, a mieszkańcy dokładnie tego kraju są najbardziej nieszczęśliwymi ludźmi na świecie. Ze względu na tą całą sytuację, która się tu dzieje. Znaczy działa może, bo teraz się nie dzieje chyba nic. Zresztą tych, których spotkaliśmy, to byli całkiem weseli. No oni byli po paru piwkach, może dlatego. Ale naprawdę sympatyczni ludzie byli. W ogóle z takich jeszcze fajnych informacji, znaczy ciekawych informacji w sumie. Ten pan właśnie, z którym tam siedzieliśmy, który gadał tak najlepiej po angielsku, opowiadał on trochę tutaj, bo ja oczywiście milion pytań zadawałem, bo mnie wszystko interesuje, co się dzieje dookoła, dlatego lubię wypytywać ludzi. W ogóle on podróżował trochę, on ma wizę do Stanów, mówi, że był z 20 razy w Stanach, tu po Afryce podróżował, mówi, że w Anglii był, a ogólnie to jest z Rwandy, ale tutaj przyjechał sobie w interesach jakichś. No i zapił z chłopakami lokalnymi piwko. Ale powiedział coś takiego, że w Afryce, tutaj teraz jest właśnie, wiecie, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenia, Tanzania, że oni sobie robią takie zjednoczone kraje jakby, coś takiego jak Unia Europejska i to się ma przenieść jeszcze na kolejne, na Kongo, gdzieś tam jeszcze, żeby zrobić taką naprawdę Unię tych krajów afrykańskich, żeby po prostu ludzie mogli wszędzie jeździć, pracować i tak dalej, coś na wzór Unii Europejskiej po prostu. I mówi, że już są bardzo bliscy tego realizacji, bo wszystkie kraje chcą tego, bo wiecie, no, niektóre kraje są bogatsze, drugie są biedniejsze, a to umożliwi ludziom pracę w każdym kraju i zarobki.
przez to każdy kraj zacznie się rozwijać. Bo niektóre kraje mają lepszą ekonomię, drugie mają gorszą. I to naprawdę ciekawe jest, bo te kraje mają tyle tutaj, taki potencjał, no są po prostu biedne i to bardzo biedne. No i nas dopadło, ale leje. Sezon deszczowy, znaczy końcówka sezonu deszczowego. Mam nadzieję, że to jedna chmura, chociaż powiem wam, że im dalej jedziemy, tym gorzej to wygląda. O, i wróciliśmy z wyprawy. Powiem wam, że jak jesteście właśnie w Kigali, to taki jednodniowy wypad do Burundi, żeby zobaczyć tą totalną różnicę, jak różni się Rwanda, dostałem wiadomość, właśnie od Burundi. Wiecie, to tak naprawdę ci sami ludzie, bo tu są Tutsi, Hutu, tu są Tutsi, Hutu. Oni nawet mają podobny język, oni może bez problemu się dogadają ze sobą, że wszystko rozumieją. A po prostu jest taka przepaść. Miazga. Tutaj naprawdę no, trzeba przyznać, że po tym co się wydarzyło w 1994 roku, prezydent, który jest od tego czasu, chyba jest cały czas ten sam, z tego co zrozumiałem, może się mylę, ale wydaje mi się, że my mówili, że cały czas jest ten sam prezydent, sama władza. On to naprawdę tutaj zrobił dobrą robotę, bo nie ma co gadać, ale jest czyściutko, wygląda ładnie, wszystko rozwinięte jest i tak dalej, a tam przejdziecie tylko granicę i ludzie w lepiankach żyją. Takie z gliny domy zrobione z patykami, niektóre były z cegły, ale bardzo dużo zwykłych lepianek, brudne dzieci, ludzie tacy, no wiecie, tego i nas widzieli, to wszyscy nam cześć maka. Spoko, no okej, nie ma żadnego problemu z tym oczywiście, ale po prostu widać ten przeskok i to bardzo widać. No. Mam nadzieję, że im się tam kiedyś poprawi sytuacja, bo ciekawie nie mają. No i tak, chciałem iść na siłownię. Po 3 dniach trenowania, gdzie byliśmy codziennie, dzisiaj jednak trener stwierdził, że mnie nie wpuścić na siłownię, bo nie mam butów. Ja mówię, panie, ja tyle lat trenuję na siłowni, że pewnie tyle to pan nawet nie wiedział, że siłownie są. Mówi, że nie, bo sobie coś zrobię na maszynie. Ja mówię, jak ja sobie mogę coś zrobić na maszynie, jak ja te maszyny wszystkie znam. Mówi, nie, bo ktoś ci coś może zrobić maszyną. Ja mówię, pan sobie chyba żartuje. Poszedłem po menadżera, bo się tak zdenerwowałem, że mam je wpuścić. Menadżer gadał, z 15 minut nagle mówi tak, dobra, możesz przyjść po 9, jak nie będzie ludzi. A ja mówię tak, to teraz sobie na maszynie coś zrobię, a po 9 już sobie nie zrobię? Szok po prostu. No ale cóż, nie będę się kłócił, nie chce mi się nawet kłócić, trudno. Czekamy na Marcina, właśnie ma tutaj przyjechać. Prawdopodobnie wczoraj widzieliście odcinek z nim. Także luzik. No, właśnie tu przyszedł. Znaczy nie Marcin, tylko ten trener. No, ale dzisiaj był ogólnie fajny dzień. Bardzo, bardzo udany. Fajna wycieczka. Nie ma co gadać. Jeszcze ta interakcja z lokalsami. Całkowicie przypadkiem tam trafiliśmy i tak dobrze wyszło. Ale to też w sumie dlatego, że ten pan tak dobrze po angielsku gadał. Bo bez niego to było się ciężko dogadać. A to był taki światowy gościu, który podróżował, to było całkiem spoko. Aha, jeszcze wam nie mówiłem w ogóle, jak nas przekręcili. Żebyście nie myśleli, że było tak fajnie, bo dalej przypominam, że jesteśmy w Afryce jednak cały czas. Przynieśli rachunek, wcześniej się pytamy, jaki jest przelicznik waluty? I oni mówią, no gdzieś 1 do 3. Pani przynosi rachunek około 30 000, mówią, dobra, to około 10 000 tych stąd, z Rwandy. Tak jeden tam boss liczy i nagle pokazuje tak. Mówi tak, to 20 000 będzie. No i już wiedzieliśmy, że zapłaciliśmy za wszystkich, nie tylko za siebie. No tak było, no ale to koniec końcem i tak było fajnie, warto było, fajnie było z nimi pogadać. Było wesoło. Ostatni trening przed Kilimandżaro. Dzisiaj już na spokojnie, później dzień. Oczywiście SFD pomogło w przygotowaniach do wyprawy, żeby wejść na górę. Dziękuję bardzo. No, trenujemy, później spokojny dzień. Później mamy praktycznie całą noc trasę tam.
Także jutro zaczynamy wyprawę mocno niewyspani. Po treningu, w sumie już ostatni trening przed wyprawą na Kilimandżaro. Jutro rano ruszamy. Forma jest zbudowana dobrze, także nie ma opcji, żeby coś poszło nie tak. 6000 metrów to już nie są żarty, ale wszystko będzie dobrze. A teraz trzeba zrobić kolejną pielęgnację, czyli trzeba się dobrze wygodzić. Do tego używam maszynki szaf. Wiecie jak jest. Higiena jest bardzo, bardzo ważna. Maszynki szaf używam już prawie rok i dla mnie po prostu jest idealna. Bo po pierwsze, mogę się pozbyć całego swojego włosienia, a najważniejsze, po podróży trzeba trzymać higienę. Jest idealna do miejsc intymnych. Nie tylko w podróży. Każdy powinien trzymać higienę w tych miejscach, ponieważ będziesz Ty zadowolony i Twoja partnerka przede wszystkim. Dlatego biorę się zaraz za golenie. Co Wam mogę powiedzieć jeszcze na temat maszynki szaf? Przede wszystkim latarka. Można się golić po ciemku. Wodoodporna. Bateria trzyma 90 minut. Jest bardzo malutka. Możesz ją zabrać ze sobą wszędzie. I nie zacina. Jest to maszynka do miejsc intymnych. Nie zacina i to jest bardzo ważne, bo każdy facet wie, jakim problemem są zacięte miejsca intymne i jak przeszkadzają. Dlatego śmiało mogę polecić. Pamiętajcie, teraz jest okres świąteczny, maszynka szaf idealnie nada się na prezent dla Waszego faceta pod choinkę. Dodatkowo mamy promocyjną cenę, która wynosi 179 zł. Także zapraszam, na dole macie link, polecam skorzystać i myślę, że każdy będzie z tego zadowolony, z takiego prezentu. Pozdrawiam, ja się biorę za golenie. Dzisiaj przed wymeldowaniem jeszcze kawka na basenie. Trzeba odpoczywać przed jutrem. Wiecie jak jest. 6000 metrów, prawie 6000 metrów. To nie są żarty. To już jest naprawdę duża wysokość. Najwyżej byłem na 5600. 600, tak, no dokładnie. Tyle miał ten szczyt w Himalajach, na którym byłem w kwietniu. Po basecampie na kolejny dzień wszedłem tam. Nie było łatwo, bo było strasznie zimno. Było chyba z minus 20 stopni. Przyznam szczerze, że mój ubiór był nieodpowiedni na taką temperaturę i naprawdę mocno walczyłem ze sobą. Teraz troszkę będzie inaczej. Trochę lepiej się przygotowałem, przyznam szczerze. Chociaż jednak i tak wysokość robi swoje. Dodatkowo tutaj mamy tylko 5 dni, żeby wyjść na górę. Dokładnie w 4. dzień w nocy robimy atak. O 12:30 po północy od razu ruszamy na górę, żeby na wschód słońca być na szczycie. Także no, nie ma co ukrywać, lekko nie będzie. Nie będzie za bardzo dużo czasu na aklimatyzację. Nie wiem jak to organizm zniesie i przede wszystkim jak to głowa zniesie. Bo jakby nie patrzeć, no to głowa jest najważniejsza w tym, bo wielki ból, no, jak się zaczyna choroba wysokościowa, to wiecie, no. Znaczy może nie wiecie, bo może nie przechodziliście tego, ale to jest coś okropnego. Robi Wam się słabo, chce Wam się wymiotować, macie taki ogromny ból głowy, że taką migrenę, że no nie jest łatwo. A trzeba z tym walczyć. Trzeba z tym walczyć i iść do góry. Na szczęście mam parę tabletek jeszcze z Nepalu, które właśnie sobie kupiłem jak wychodziłem na basecampa. Tam w sumie potrzebowałem tylko 3 razy zjeść po pół tabletki i bez problemu dałem radę, ale tam był czas na aklimatyzację. Tutaj nie mamy. Także trzymajcie kciuki. Zostawcie hashtag w komentarzach hashtag pająk dasz radę. Jasne, że dam. Po to tam idę, bo wiem, że dam radę. Na później początek maja Island Peak 6100 ileś tam metrów czy 6200. Wracam w Himalaje, już się nie mogę doczekać, naprawdę. Tym razem chcę wyciągnąć, ale też żeby szła ze mną. Znaczy ona nie będzie wchodziła na Island Peak, ale może by się udało chociaż wejść na Everest Base Camp, bo to jest niesamowita przygoda i każdemu polecam. Każdy, kto lubi chodzić po górach albo nie lubi, to też polecam. Jadę już odebrać pranie, zrobiliśmy właśnie check-out z hotelu. Powiem Wam tak, wczoraj wybraliśmy się na fajną podróż, cały czas to było w tym odcinku, ale zapomnieliśmy o tym, że jesteśmy w Afryce, że przydałoby się zabezpieczyć czymś. Jesteśmy po prostu spaleni, patrzcie jaka jest różnica. Mam spalone nogi, spalone ręce od słońca. Wczoraj tak tego nie było czuć, ale dzisiaj jak to wyszło, miazga. Piecze okropnie.
No, ale dzisiaj ostatni dzień, jutro już i tak będziemy cały czas pewnie na długo ubrani. Jak będziemy wychodzić do góry, tylko żeby nie padało. Naprawdę, bo jak będzie padało, ale piecze, jak mi teraz przypiekło ręce. Oj, słońce będzie ciężko dzisiaj. A muszę pojechać w parę miejsc. No ale nic, trudno, to się wymyśli. No, dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo, że oglądaliście, że jesteście ze mną. Pamiętajcie, że zobaczycie jeszcze jeden odcinek Ruandy. Będzie ciekawy, także zapraszam serdecznie. I będzie to już odcinek, w którym będę startował na Kilimandżaro. Także wbijajcie, śledźcie ze mną tą przygodę. Zdobycie najwyższego szczytu Afryki. To nie byle co, z 6000 metrów. Warunki mogą być jakie będą. Może padać, na górze już będzie śnieg pewnie. Na górze ma być od minus 15 do minus 20 stopni. Także będzie naprawdę zimno. Tym bardziej, że szczyt atakujemy już. Wychodzimy z kempingu naszego o 12 w nocy i atakujemy szczyt w nocy. Będziemy nad ranem na szczycie. Ale będzie przygoda. Nie mogę się doczekać. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i wspierajcie mój kanał. Na razie. Yo! Last night, I had a dream of us coming together. Last night, in my dream, I saw unity. I had a taste of democracy, and I felt